こんにちは、水原さくらです。Hi, I'm Rachel Miller. Rachel Sensei です。聞くだけでも覚えられるようになるからね。Just listen. Reasonable. Reasonable. 合理的な、妥当な。She made a reasonable suggestion. She made a reasonable suggestion. 彼女は合理的な提案をしました。Contribute. Contribute. 寄付する、貢献する。He contributes to the community. He contributes to the community. 彼は地域社会に貢献しています。Mission. Mission. 使命、任務。Their mission is to explore space. Their mission is to explore space. 彼らの使命は宇宙を探査することです。Devote. Devote. 捧げる、専念する。He devotes his time to charity. He devotes his time to charity. 彼は時間を慈善活動に捧げています。Strengthen. Strengthen. 強化する、強くする。Exercise can strengthen your muscles. Exercise can strengthen your muscles. 運動は筋肉を強化することができます。Inferior. Inferior. 劣った、下位の。This product is inferior to the other one. This product is inferior to the other one. この製品は他のものより劣っています。Deprive. Deprive. 奪う、剥奪する。They were deprived of their rights. They were deprived of their rights. 彼らは権利を奪われました。Absurd. Absurd. 不合理な、馬鹿げた。The idea is completely absurd. The idea is completely absurd. その考えは全く馬鹿げています。Currency. Currency. 通貨、貨幣。The local currency is the yen. The local currency is the yen. 現地通貨は円です。Presentation. Presentation. プレゼンテーション、発表。He gave a presentation at the meeting. He gave a presentation at the meeting. 彼は会議でプレゼンテーションを行いました。Bureau. Bureau. 局、事務局。She works at the travel bureau. She works at the travel bureau. 彼女は旅行局で働いています。Guideline. Guideline. 指針、ガイドライン。Follow the guidelines for safety. Follow the guidelines for safety. 安全のためにガイドラインに従ってください。Greenhouse. Greenhouse. 温室。They grow tomatoes in a greenhouse. They grow tomatoes in a greenhouse. 彼らは温室でトマトを育てています。Electronics. Electronics. 電子機器、電子工学。He works in the electronics industry. He works in the electronics industry. 彼は電子機器業界で働いています。Ecosystem. Ecosystem. 生態系。The rainforest has a diverse ecosystem. The rainforest has a diverse ecosystem. 熱帯雨林には多様な生態系があります。Embarrass. Embarrass. 恥をかかせる。He was embarrassed by his mistake. He was embarrassed by his mistake. 彼は自分のミスで恥をかきました。Scarce. Scarce. 乏しい、少ない。Food was scarce during the drought. Food was scarce during the drought. 干ばつの間、食料が乏しかった。Distinction. Distinction. 区別、差別。There is a clear distinction between the two concepts. There is a clear distinction between the two concepts. その二つの概念には明確な区別がある。Assign. Assign. 割り当てる、任命する。The teacher assigned homework to the students. The teacher assigned homework to the students. 先生は生徒たちに宿題を割り当てました。Transform. Transform. 変える、変形する。The caterpillar will transform into a butterfly. The caterpillar will transform into a butterfly. その毛虫は蝶に変わる。Tournament. Tournament. 大会、トーナメント。He won the tennis tournament. He won the tennis tournament. 彼はテニストーナメントで優勝しました。Prohibit. Prohibit. 禁止する、禁ずる。They prohibit smoking in the building. They prohibit smoking in the building. 彼らは建物内での喫煙を禁止しています。Exaggerate. Exaggerate. 誇張する、大げさに言う。He tends to exaggerate his stories. He tends to exaggerate his stories. 彼は話を誇張する傾向があります。
Prime. Prime. 最も重要な、主要な。This is our prime concern. This is our prime concern. これは私たちの最も重要な懸念事項です。Makeup. Makeup. 化粧、メイク。She applied her makeup carefully. She applied her makeup carefully. 彼女は慎重にメイクをしました。いいペースだよ。そのまま続けよう。Perfect pace. Leadership. Leadership. リーダーシップ、指導力。Good leadership is essential for success. Good leadership is essential for success. 良いリーダーシップは成功に不可欠です。Punctual. Punctual. 時間通りの、几帳面な。She is always punctual for meetings. She is always punctual for meetings. 彼女は会議にいつも時間通りです。Fiber. Fiber. 繊維、ファイバー。The fabric is made of natural fiber. The fabric is made of natural fiber. 生地は天然繊維でできています。Initially. Initially. 最初に、はじめに。Initially, he was unsure about the decision. Initially, he was unsure about the decision. 最初は、彼はその決定に不安を感じていました。Compromise. Compromise. 妥協する、和解する。They had to compromise to reach an agreement. They had to compromise to reach an agreement. 合意に達するために妥協しなければならなかった。Confuse. Confuse. 混乱させる、困惑させる。The instructions confused him. The instructions confused him. 指示が彼を混乱させました。Opponent. Opponent. 対戦相手、敵。He is a strong opponent in the game. He is a strong opponent in the game. 彼はゲームの強力な対戦相手です。Flexible. Flexible. 柔軟な、融通が利く。The schedule is flexible. The schedule is flexible. スケジュールは柔軟です。Resign. Resign. 辞職する、辞任する。He decided to resign from his job. He decided to resign from his job. 彼は仕事を辞職することを決めました。Interpret. Interpret. 解釈する、通訳する。He can interpret the ancient text. He can interpret the ancient text. 彼は古文書を解釈できる。Organic. Organic. 有機の、オーガニック。They sell organic produce. They sell organic produce. 彼らは有機農産物を販売しています。Moderate. Moderate. 適度な、中くらいの。She maintains a moderate exercise routine. She maintains a moderate exercise routine. 彼女は適度な運動習慣を維持しています。Undertake. Undertake. 引き受ける、取り組む。He undertook the project with enthusiasm. He undertook the project with enthusiasm. 彼はプロジェクトを熱心に引き受けた。Anticipate. Anticipate. 予想する、期待する。We anticipate a good outcome. We anticipate a good outcome. 私たちは良い結果を期待しています。Rainforest. Rainforest. 熱帯雨林。The rainforest is home to many species. The rainforest is home to many species. 熱帯雨林には多くの種が生息している。Restrict. Restrict. 制限する、限定する。They restrict access to the area. They restrict access to the area. 彼らはその地域へのアクセスを制限しています。Register. Register. 登録する、記録する。He needs to register for the class. He needs to register for the class. 彼はクラスに登録する必要があります。Predict. Predict. 予測する、予言する。Experts predict a rise in temperatures. Experts predict a rise in temperatures. 専門家は気温の上昇を予測しています。Phenomenon. Phenomenon. 現象、フェノメノン。The northern lights are a natural phenomenon. The northern lights are a natural phenomenon. オーロラは自然現象です。Regional. Regional. 地域の、地方の。They discussed regional issues. They discussed regional issues. 彼らは地域の問題について議論しました。Detect. Detect. 検出する、見つける。The doctor can detect early signs of illness. The doctor can detect early signs of illness.
医師は病気の初期兆候を検出できます。Convert. Convert. 変換する、回収する。They plan to convert the old barn into a house. They plan to convert the old barn into a house. 彼らは古い納屋を家に変える計画を立てています。Tighten. Tighten. 締める、引き締める。You need to tighten the screws. You need to tighten the screws. ネジを締める必要があります。Imply. Imply. 暗示する、ほのめかす。Her tone seemed to imply that she was disappointed. Her tone seemed to imply that she was disappointed. 彼女の口調は失望していることをほのめかしているようだった。Mentally. Mentally. 精神的に、心理的に。He is mentally preparing for the exam. He is mentally preparing for the exam. 彼は試験に向けて精神的に準備をしています。次の動画も楽しみにしてください。Don't miss it!